Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel as we pray the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perception with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, Saint Michael the Archangel, Saint Joseph, Saint Francis of Assisi, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Ferdinand,
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
May payabak po. Ay magbisa tama po ay Reverendo Padre Mark Anthony M. Toricarion. Pagkaluban mong kapayapan o Ginoo, ing ring maninaya keka, pagkaramdaman mo ing panalangin daring kekang alipan, at antabayanan mo kami, king dalan ning katuliran. Kilagyo ning iba ang paninganak, ang paning Espiritu Santo, ing ginumanatiliya kaya kayo, mayapayabag po kaya kayo ngan. Ngani pong Santa Misa, anyawaran tamo king Dios ing grasya, ban kanita, para tila makabuklat din kaya katamong puso, king kayang presensya, at pamag-ari king kaya katamong biye. At si Santala Pangin din kaya katamong kasalanan, bang maging karapat dapat na magmasusi ka ring banal a misteryo. Ika mag-ari ka ring puso mi, Ginoo pagkalulo, ikang dinalanda ka kasakitan, at sikwil na ring tawo king panawon mo, Kristo pagkalulo. Ikang sasawop ka ring pinili na ning Diyos, Ginoo pagkalulo. Ing Diyos ang mayupayang totoo pagkaluluwa na katamot king pangapatawad na ring kasalanan tamo'y dala na katangan sana king biye alanganga. Manalangin tamo. O Diyos sa ibpami, sinabi mo king ding tawong magobra alang-alang king kapayapan, mayawos lang anak mo. Saupan mo kaming magobrang alang likat para king katuliran, amag dalang tune at alang kupas sa kapayapan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banalay Espiritu metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo kang Filemon. Kaluguran kong kapatad, inglugod mo ka na ako at dana na akong maragula-tula at sika ng loob. Pematulan mula ring sablang pinili ng Diyos. Ulinaniti, bistaman katuliran ko bilang kapatad mo kang Kristo, ingutusan da kang dapat king sukat mong daptan. Makanyan man, ako'y Pablo, ang ngeni matuanang bina, at king kasalukuyan, makasukol, uli ng Kristo Jesus. Pakisabyan da kang mayap, king lagyuning pamikalugod, makisabi kong mayap keka, para kang Onesimo, ayayagkat ko king kasalpantayanan kang Kristo, kabangatyo ko keni, king sukulan. Kanitang milabas, alayang meging kasilbian keka, dapat ngeni, mi kasilbiya keka, antimonong makanano keng pekinabangnan keni. Babalik keka at kambena, asabi ko naman king iparalake ing metong ng dake ning beko. Burike sanang manatiling kayabe ko keni, kabang makasukol ko, uli na ning mayap abalita, antimong kayalili mo. Ya ing sumaup kanako. Makanyan man, eko buri ingan tira kang pamilitan sumaup kanako. Nung saupan mo ko, buri ko ing kusang loob amani batan keka. Inya eko daptan ing nanuman nung emo kaburian. Balo ko king Ionesimo, mewalaya keka, king mapila na panahon. Nung mewalaya man sinaguli, balayta. Uling ngeni, magbalik ya keka, at ena mawala kapilan man. Magbalik ya keka ena ang tingalipan, nune may gitya pa kingalipan. Metong yang ngening kapatad apakamalan, malya kanako. Dapat sukat yang lalong maging mal keka bilang kapara mong tao at kapatad king Ginoo. Inya nung atin kang paglalawe kanako,
Tanggapan me antimonong makanano mo kong tanggapan. Nung antiya mang pinerwisyo kaya, nung atin niya mang pinerwisyo kaya ka, o atin niyang pikakautangan kaya ka, ako nang mamayad. O ini susulat ko king sarili kong gamat. Ako'y Pablo, bayaranan da ka. E ako na kaministilan pang ipaganaka kaya ka, king ingkabudbye mo, pikautangan mong lubka ko. Uli nanita, kapatad ko, daptananan mo ko sanang mayap kaniti alang-alang king Gino. E mo ko sabi biguan bilang kapatad mo kang Kristo. Ingamano ning Gino. Mapaladya ing taong susopanan ning Diyos ng Hakob. Mapaladya ing taong potang mamatulia, papanagya kareng malulupig, at babiyayang paman kareng danupan, ing Gino ya ing mititimawa kareng bihag. Ing Gino pasalano mata reng bulag, ing Gino babangon nala reng mebugo, ing Gino kalugurano reng makatuliran, ing Gino ingatan o reng dayuan. Sa sopano reng mebalo at mengulila, dapat dembalak da reng marawak, lilipunan na, ing Gino magariya king kapilan paman, ing Diyos mo o Sion magariyang alangangga, puriyan niya ing Gino. Tapat yung Gino karing sabla ng pangako at pawang ang mayap ing dapat na. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Gino manatiliya ke kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Misan ating mapila na pariseyo ameng utang kang Jesus, nung kapilan niya datang ing kayaryanan ning Diyos. Nga nang mekibat, eya mayayakit daratang ing kayaryaning Diyos, at alang makasabing albenyo at syukeni o at syukarin, uling ing kayaryanan ning Diyos, at syu kilubyo. At nga nagkaring kaya nga lagad, datang ing oras, anong nuya pagnasan ing akit ye ing metong karing aldo, ning anak na ning tao, dapat eye akit, ating sumabi ke kayo at syukarin, o at syukeni, dapat kayo luluwalban panintunan ye. Nung makananong kikislap ingal kildap king banwa, at aslagana ing misusumangid ng dane ning banwa, makanyan niya mo naman ing anak ning tao king aldona. Dapat kailangan niya pa mong dumalandakal at kasakitan at isakwil dering tao king kasalukuyan. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Luklok tamo po pasibayo po, mayap abak kaya kayong good morning po. We are now on the 32nd week in ordinary time. And what does it mean? Buri namong sabihan, we are drawing close to the end of our liturgical year. And daramdaman ta na po ing tema, kareng tuki-tuking aldo kanyan, eschatological things, ne? Ing pamanari, pamupupus, ne? And king pamamupus ay ni, we are also giving didenan tayang pansin, importance, ing kutang king pamag-ari
naning Dios. The reign of God. At kimpamag-ari na ning Diyos, malino na pong binanggit ning ginutamong Heso Kristo, well, ing pamag-ari ning Diyos maralas, kalupa da rin ning pariseyo, mangotang tamo, no ka rin niya ing pamag-ari na ning Diyos. Nasaan ang paghahari ng Diyos? Well, we always associate the reign of God, kimpamag-ari ning Diyos kareng mga santing abage. That's why it is understandable, lalong-lalo na po kareng mga palyari kaya katamong kalamidad, tuki-tuki, dembagita mo po kinikim Pilipinas, letter N tapa, N. Ang gayan letter Z yan. And then perhaps we are asking, where is the reign or the kingdom of God? At sinabi naman po explicitly ng ginutamong Heso Kristo na ing kayariyanan ng Diyos, alaking ka rin, Kenny, wherever, but the reign of God is among you. At tsukimbalang metong kaya katamo ing pamag-ari na ning Diyos. Among how does it happen that the reign of God is within us? Makanano mga palyari ning pamag-ari na ning Diyos at tsuke katamo. Ako mismo yung kanakong biya kagulo na po. Makananong at tsuka na ako ing pamag-ari na ning Diyos. Well, ing metong pong palatandanan Kenny, yapin po itang tiro na ning ginutamong Heso Kristo, inyang pengadine ing ibami ka rin kayang disipulo. One beautiful line there explains the reign of God in us. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. And when the kingdom comes, nano po kanong gagawan tamo, thy will be done. Potang pabustan tayang mag-ari ing kaburyanan ning Diyos, kimbalang metong kekatamo, at ing keyang pamag-ari na. Wapin naman, nung ing kekang tatakik yan, ing kwaltamo mo, well, you cannot live in the kingdom of God. Nung ing kekang tatakik yan, yapin mo ing kekang karera, there's nothing more than your career. Well, ing mag-ari, aliwa ing Diyos. Ing kekamong pansariling kapag nasan. Kakaluguran kong kapatad, papanatilian tayo po sanang mabiye ing kayariyanan ng Diyos kimbalang metong kekatamo. Whenever we follow Jesus, God reigns in us. And when we are true disciples of God, karinya tutong mag-ari at mabibiye ing kayang kayarian. Ing masanting malakwan ako tang kekatamo. Itamo kaya, nano yung kasalukuyan tatakikyan tamo king biye. Nano yung kasalukuyan mag-ari karembalang puso tamo. Sana po mag-ari yaing Diyos karing kekatamong biye. Baan kanita, parati yang mabiye at masala ing presensya na ning Ginoo keka. Amen. Talagad tamo po para kimpanalangin ting malda. Kakaluguran kong kapatad, manalangin tamo king Dios, amag nasang milub karembalang puso tamo, at ban mag-ari, nga tamo pong manalangin, Ginoo mi paligayan niya sa ing lagyo mo, karing sablang bage. Para kaning sablang balayan at tatalan upaya, impake rasa ing ikakayap ding sabla at ing paralan do ing kapayapan at pamisan metong manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipaligayan niya sa ing lagyo mo karing sablang bage. Para karing kayanakan, ing dedikasyon da lunto sanang alang-dungis arapan mo. Bibibela sanang malinis at king kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo karing sablang bage. Para karing kekatang anak, apakyapusan da sa ing alimbawa ng Jesus, dagulasan ng susulong king kabyasnan at grasya, manalangin taking Ginoo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo karing sablang bage.
para ka rin katang kasalang, mabiyasa ta sanang lugod karela, at aso pantala sanang iba't karing puso tamo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, mi paligayan niya saing lagyo mo karing sablang bagi. Para ka rin sablang mayang unabye, tanggapano sanang ning Ginoo, kingkayang alanganggang kayarian, anong misa na yaldo, makapakyabe ta sana, manalangin taking Ginoo. Ginoo, mi paligayan niya saing lagyo mo karing sablang bagi. Nginipuwaduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, mi paligayan niya saing lagyo mo karing sablang bagi. O Ginoo Dios sa mayupayang totoo, pasalamatan da ka para karing sablang grasyang pagkalumuke kami. Mitmong kababan ming panigapo, ing tanggapan mo sa rening darawon ming panalangin kapamilatan ng Kristong ginumi. Mipuri ka Ginong Dios ning meto sikluban, uling kingga kang kaya pantinggap ming tinapay ang pangmikeka, tinaping bunga ning gabun at pipagalaning tawo, aparake kami magawang tinape ning biye. Mipuri ka Ginong Dios ning meto sikluban, uling kingga kang kaya pantinggap ming alakayang pangmikeka, alakay ba't king ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Manalangin kayo kapatad, maning kakatamong dawon matanggap iya arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Manalangin tamo, o ibpaming miglalang, binyeme ke kami ing bugtong mong anak, banitimawa na kami karing king kamatayan at king sablang dewakan, mitmong pakalulume sanang tanggapan iting sakripisyo bilang kapasalamatan, king pamagligtas mo ke kami king sablang kaligaligan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natiliya ke kayo. Yat nayo laring puso yu, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o iba, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi, kindali sa lugod, pagmasusyan mi ingkayang kamatayan king mabiye kasal pantayanan, papasyag mi ingkayang pangasubling mebye, king ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kaligayan, ulinita, kambering sablang koring anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya layan makyabe alang tuknang, babiye kapurian keka at ngamingan kakanta.
Hosana, king ka katas kataasan, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king ka katas kataasan, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo, nuanying daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banal o iba, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo baan para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Iyesu Kristo. Baya mi dawon ko sa loob kim pamaylasan at kamatayan kinwane ing tinape, salamat ya kaya kapiraso ne, at binyenay ka rin kayo disipulo, at nga na. Kuanan niya itikongan at kanan niya, iting ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't nga po ng kinwane ing kalis, pasibayang pasalamat keka. Binyena ing kalis ka rin kayan disipulo at nga na. Kunan niya iti kongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakundaya ning bayo at talanganggang tipan, amiwo para kekait para karing dakal, para king kapatawaran daring kasalanan, daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasal pantayanan, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ening gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanyabli ng mebya ning anak mo, darahon mi kekay ting tinapening biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo. King katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Baan mi ganapya king lugod muna, kambening ka kaming Papay Francisco, ning ka kaming Arsobispo Florentino, pasyaning ka kaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na, dina Father Noli, Father Meg, at Father John Paul, at ding sablang diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye. Ading sablang may ango na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, lalong-lalo na i Jocelyn. Ganakan mula naman din kapatid ming pepaynawan at manenayang subli, at pakalaluan mo kamingan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kayabe ng Maria ing Virhen induning Diyos, isa no se, ing kayang malay esposo, ringwan ay apostol at ing sablang santo, at inapad kimalmong kaburian, king kakabaning panawon, layon po riyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo.
King kapamilatan, kamben at kaya o Diyos, impang mayupayang tuto, kagam ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya manggaman King alanganga. Mitmong kapanaligan king ginota mo, mawustangan kaya ibami, misamba niya yung lagyo mo, dahatang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan in lub mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldaldo, ibiya mo kaya kami king aldong eni, ampon ni patahod mo kaya kami ding sala mi keka, anting pamamatahod mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisal kintukso, na ikabos mo kami, King Marok. Ikabos mo kami, o ginuking sablang Marok, malugod mong ipagkalob, king kapayapan king panawon, mi ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kayang mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manayalaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang, ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakuan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan na nalawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan me, ang pambilog ang nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Ing kapayapan ing ginuman tabe sa kapilan man kaya kayo. At ngayon po ipagkalabta mo ing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Niyo ing kordero ning Dios, niyang milalako king kasalanan ning ya, tumapalad na ring mayawos king apunan ning kordero. Eyo ko pinili, nune ako ing memili kaya kayo. Lumual kayo at pasimunga, karing bungang manatili. Alleluia.
Manalangin tamo. Oy paming malagod, ing babalik mo king pamilya ning ketawan, king kapamilya taning metong at tinape, king pamakirake mi king sakramento ning pamisan metong, katman mo kesana king matatag at alang kaymutan na lagod, baking makapagobra para king panyulong daring sablang balayan, at mitmong pakamalming iatad, king kayang kaganapan ing obra na ning katuliran, itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Panalangin para king aldang kaladwa, ding pakamalan tamong mayangon na biye. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami ing lugod mo miraras ka ring mabiye ampong menga mate. Pasalamatan da ka, king maragol mong pakalulo ampon lugod, sineseming familia mi kaniting lugod mo at iting lugod mong alang kamatayan, king buklod mi karela. Pasalamatan da ka, king aldong iti para ka ring sablang mayangon na biyeming pipumpunan, pengari, kamag-anak at sablang di napat mayap ke kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu. Banal na Maria ang Indo ng Diyos, San Jose ibang talaingat, San Juan na talapaminyag, San Miguel, Banal na Anghel ng Diyos, Santa Ana at San Joaquin, ikayong banalayapot ingkung, Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano, ikayong banalami asawa, Santa Zeli, San Luis Martin at Santa Teresita ning Niño Jesus, ikayong banala familia, Santa Rita at Santa Gianna Beretta Mola, ikayong banal Aima, Santa Tomas More at San Manuel Morales, ikayong banal Atata, Santa Monica at San Agustin, ikayong banal Amima, San Basilio Senyor at San Basilio Manio, ikayong banal Amitata, San Benito at Santa Escolastica, ikayong banal Amikapatad, San Fernando at San Luis Ari, ikayong banal amikamag-anak, San Francisco at Santa Clara ning Assisi, ikayong banal amikaluguran, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, ikayong banal a Filipino, San Nicolas ning Tolentino at Santa Gertrudes, ikayong patulanan ding maldang kaladwa, ikayong sablang banal ning Diyos, Ginoo malunos ka, king sablang sakit at kapanamdaman, king kakaluluwan at masipit a pamangailangan, king kayalan masabal at pakamal, king alanggang kamatayan, king alang kapiyadyan na kamatayan, Kordero ning Diyos sa milako king kasalanan ning yato. Kordero ning Diyos sa milako king kasalanan ning yato. Kordero ning Diyos sa milako king kasalanan ning yato. Dinan mo lang alanggang kapainawan o Ginoo. Mipainawan o sa aking kapayapan. Itamongan po ibpami. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing Ginoo at syukeka. Nuan ka ring sablang babay, ito niya pa naman yung bunga ning atsan mo, Jesus. Ligay king iba, king anak at king Espiritu Santo.
Kinukarin ke kemyang ubye, kapayapan ke kasang ibye, akekeng liguran ke tiking yato, king kamatayan ke kano acho, akekeng liguran ke tiking yato, king kamatayan ke kano acho. Ino para karela, kapayapan kekeng aduan. Ino para karela, kapayapan kekeng aduan. Ingino manatili ke kayo, at bendisyonan na kayo ni malugod at mayupayan Diyos, kilagyo ning iba, ning anak, at ning Espiritu Santo. Ing misa mayari ne at umeno ko king kapayapan. Salamat, King Dios. Magrasang aldo po kay kayungan.